Annuwanke wolaphose agarsiisse keeshshitino gobbanke jireenyu birxichira iillishatenni wole xagge haaro ilamanni borreessiisa hasiissannota Sidaamu qoqqowi jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshallohu huwachishi. Xibbenna lemiina lamalki Aduwu qeelle ayyaana Sidaamu qoqqowira Aduwu Afriku qansoota baqqi assinno wolaphote bilbilaati yaanno massagote qaalinni iibbado amanyootinni ayirrinsoonni. Odoote tittirora Indiriyaas Beqqele. Qoqqowu Jireenyu Paarte Borro Mini Sooreessi Kalaa Abrahaam Marshallohu ayyaanu amanyootira leelle assino hasaawinni, albi annuwa gobbate utuwimma qoosantannokki gede lubbonsa marartukki kakkalante ilamate sayissino xagge habbannonsakki bareeddanna Itophiyunni sa'e Afriku wolapho ayirrisiissinore ikkansa huwachishino. Berooti Aduwu qeelle xaggese agarantino garinni suffanno gede yannitte olu uduunne qodhitino wolqa mittimmansanni qeeltunte gede xaa ilamano luphiima waaga baatatenni mittimmansa sufisiissanni afantanno gari xaggeeffantanniha ikka kulino sooreessi, ninkeno buxima xagge asse sa''atenni Itophiyu jireenya buuxisiisatenni gobbanke lophitino gobba dirira e'anno gede sharrama hasiissannonke yiino. Mooranchimmanna dassitino farcono mittimmankenni sharrama hasiissannotano huwachishino. Gobbanke baandeerira yite lubbote kakkalo baattino annuwinkeranna babbaxxitino mitiimmubbara reqeccaabbe sa'ino qansootinkera ayirrinyu hasiisannonsa yiinohu Hawaasi quchumi gashshooti kantiiwi kaa'laanchu Piroofesere Tseggaye Tukehu, tini ilamano gobbate mittimma diiganno coye badhera qolatenni albisaanchimmatenni loosse dagganno ilamara saysa hasiissanno yiino. Ledoteno kantiiwu, Aduwu qeelle koliddu mannira qeellete baandeera qodhisiissinoha calla ikkikkinni giddose jawa rosicho amadde ilamatenni ilama taraabbanno xaggeeti yiino. Qoqqowu Keerunna Ga'labbote Biiro Sooreessi Kalaa Alemaayyo Ximootewosihu, Aduwu qeelle, bareende, worbimmanna mittimma qansootisera halaqissinota ikkase buuxise, Itophiyu ayimmase fonqoltara dagganno waajjuullira anga uyitukkinni sa'unte gede ninkeno latishshanna keerenke mittimmate cigilenni agarsiinse xagge loosa hasiissannonke yiino. Ayyaana ejjeetto annuwi, Federaaletenna qoqqowu poolise, qoqqowunniti baxxitino wolqa hattono babbaxxitino dagoomu bissa beeqqitinoha ikkanna gobbansara jawaata beeqqo assatenni jireenyu doogo sufisiisate loossannota qaale e'ino yaatenni Sidaamu qoqqowi pirees sekireetariyaate odeessitino. Mitte tonaa lamalu dirita sasu wedellooti halante seyatte seeminatese huntinnori aana tonaa lamu dirinna lamu aganinni tonaa lamu dirinna tonnu agani geeshsha kotoottote usuri qoricha gumulloonnita Irgaalamete quchumi umi dirimi yoo mini egensiisi. Teshaale Tunnishihu tittiro qixxeessino. Qaxxaramaano Fiqir Hasamo, Digaafe Diiddamonna Taayye Teshoome yaamantannori Irgaalamete quchumi teessaano miicamaancho tonaa lamala diro ikkannoseta barra sajjuunni shoolki agani 2015 maarote diro Irgaalamete quchumi Zeero Leete olliira barrihunni tonne saatenni dogge saga'linanninna agattote minira massite Shaqqado agatto lawisse dimbissanno agatto hayikkisse umose habbanno gede assitu gedensaanni hashshunni lame saate balloote qaxxaramaanote giddonni mittu anni mine massite wolqatenni giddeessite seyatte seeminaatese huntinnota barra tonaa lamalunni ontikki agani 2015 maarote diri Irgaalamete quchumi umi dirimi yoo minira shiqqinnoti qaxxarote taje xawissanno. Yoote mini iillitinosi qaxxaro gura qiniite yekkersiisanni keeshshe mannu farconni, hakimete tajenni, jaddo iillishshanna hinkilloonni viidiyonni buuxe qaxxaramaano Itophiyu jaddote seeri kiiro sajjiina lame shiimiidi kiiro mitte aanna lee xibbenna lemoo shiimiidi kiiro lame aanna dii xinti aana seerroonniha sa'e leeltino yee yoote mini barra lemiina mittunni leekki agani lame kume tonaa onte maarote diro hosinohu jaddote shilootinni hunaanchimmate gumulo uyno. Mannunnihunna viidiyote xorshinoonnihu, misiletenna hatto huurotenni haa'noonnihu hattono sanadete hawaqishshi xawisanno buuxooshshe diige dileellino, leellinokkiha ikkasinni kassamaanote gargarooshshi qaale yoote mini tuge sae Kassamaano jaddo loosansa roorsine seeru allaalshi maasirejjinni buunxoonni daafira kassamaano jaddo seeri kiiro sajjiina lame mitte A nna lee xibbenna lemoo lame A nna D hundaa qoromboonni seeru gufo sa'e leeltino daafira jaddo qorichinsha amanyooti seeri kiiro xibbenna shoyillina honse shiimidi kiiro mittete xintinni Kassamaano hunaanote yinoonninsa. Daddaleessu Fiqir Teshoomehunna Taayye Teshoome yaamantannori albaanni jaddo loosa hoogansa kulte shiqishidhino shotishshu hedonni ka'ne tonaalame dironna lame agana hattono layinki qaxxaramaanchi Digaafe Diiddamohu konni albaanni diiru jaddonni qorichishame rosa hoogasinni tonaalame dironna tonne agana kotottote usurinni qorichishantanno gede yoote mini gumulo uyno. Itophiyu jaddote seeri kiiro Lee xibbenna lemoote shiimidi kiilo lamete hundaanni balaxe biddissu umisinni worino naxibba lame wirro kayisino daafira kaimunni yoote mini murinohu hattee biddissu worino kaajjishshu naxibe kaima assatenniiti. Sayikki hedo worinota jaddo qorichinshanni seeri kiiro settayina shoole shiimidi kiiro mittete hundaanni nooti sasunku iima shiqqino. Wole widoonni kasamaano konni albaanni betele umikkihunna sayikkihu konni alba togoo jaddote rosichi woy loosi dinonke, saeno rosaano yitino hedo jaddote seeri settayina lame hizbaare mittete hundaanni worroonni qorichu shotishshi naxiwe giddo mitte wonshite seeru allaalshi sayikki naxiwe shiqishinota kaajjishshu widoonni mitte naxiwe kassamaanote widoonni shiqqinota mittu shotishshu naxiwe gede asse adhe mimmito amadde huntawo gede assatenni wole widoonni seeru allaalshi sayikki kassamaanchi aana baxxeewo garinni konni albaanni diiru jaddo huluullammeenna gumulleenna faradame fulinota riikeerdete gede assinota buunxoonni daafira hattee mitte qorichu kaajjishshi gede assatenni yoote mini safote sasunku kassamaano tugino qorichi giddo umikkihunna sayikkihunniha noowa bayicho aguratenni layinki kassamaanchi iima kayinni konni albaanni rikoorde noota kaima assatenni yoote mini safote tugino qorichu iima sette agana ledatenni umikkinna sayikki kassamaano 12 dirinna 2 agani usuru qorichishanto, sayikki kassamaanchi kayinni 12 dirinna 10 agani usurame qorichishamu yinoonni. Quchumu polisete hajajaanchi kaa'laanchu inspektere Gizaw Kebbedehu tenne jaddote gumulo tajubba ba'ukkinni cirunku amande aa dandiinoonnihu dagoomunna polise halante loossinohunni ikkinohura daga halammensa kaajjishshanno gede sokka sayisino. Mannu beettiima lezzaun qaaqquullu togooricho assinanni viidiyo qarratse assitewo ikkito በጣም saalsiisaareetinna macciishshate umosi saalsiisaareeti yaa dandiinanni. Tini ikkito ikkitu woyte yaw dagate ledo noonke mittimma ledo amadaminohunni daga insa kayisse ka'e hakko cancitukkinni ninkera sununni assite ka'e silke bilbilteennanke zeero leete olliira marre tini ikkito ikkita heedheenna wolqate mine fanne ka'ne qaaqqo fugge raartanna daffarta heedheenna amadate dandiinoommohu lubbose maganu gasiyo yaa dandiinanni. Polise calla agarteenna dikka polise calli didandiinanni konne daga halama aguro. Quchumu meentu qaaqqullunna wedellu hajubba borro mini sooreette dukko Beyyenechi Boggaaleti gumulo laisse uyitino hedonni assootu shagaggisannoha ikkirono uyinoonni gumulo rosiissannota ikkase xawissino. Polisete bissa lowo lowo waagaati kaffalteyo insa amadde meestu gedensaanni hattee qaaqqo hospitaalete adhite adheehu adhite adhu gedensaanni ninkera nafi mashalaqqe uyiteyonkehu hakku gedensaanni ninke qaaqqo kayitenne massine xaallitta qaaqquullu maaqoyyi giddooti wodhinoommohu ምናልባት tenne worra dandiinoommohu ninke manni mitu mitu dogamaahu no daafiraati. Sifi'inna kisewo garinniiti assinoyihu mittu jaddo loosanna mittu qarratsewo garinniiti assinoyihu hatteeno taje polisi amadatenni viidiyo qarratsatenni በጣም busha garaati assinoyihuna gumulli gara ane lowontanniiti hagiirsiiseehu. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamenni barru odoonke harunsitinita labbanno odoote ledo'ne keeshshummate ani Biruktaawit Birhaanute gattino Sidaamu televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha ikko'ne ane widoonni keerunni.